Remembrance. Aux heures infinies du matin, la mer scintille la lumière. C'est l'heure infinie où tout se tait encore. L'aube prie, invitante, les bras ouverts, comme une paix diffuse. De mornes ombres réintègrent leurs rêves en dérive terminée. Tout doucement, quelques mouettes modulent dans la paix du matin. Les oiseaux appellent l'amour. Ils n'ont de cesse d'entamer leur frénésie dans les échos sonores de cette aube qui psalmodie encore. Je suis là, serein, émerveillé et heureux de pouvoir respirer cet instant magique où perce le bonheur. Que de fois nous avons cheminé ensemble sur ces lagunes grises en échangeant nos regards complices. Secrets de vie, grisailles de chagrin, enchantement des nuits de lune, tout s'éveillait à nos consciences et prenait pays en nous. Ils sont enfouis dans la nuit du souvenir désormais. Ces instants merveilleux où nous avons communié à nos jeunesses folles. Serait-il quelque part encore, sur la route de l'aventure, ou accroché aux battures de la mer, avec le soleil au mât d'artimon? Un jour, peut-être, ils reviendront de nouveau hanter nos mémoires vieillies, ou nos insomnies, qui sait? Et puis, comme ça, sans prétention, au cœur de nos détresses ou de nos souffrances intimes, ils nous expliqueront alors ce qu'est l'éternité dans la mouvance des souvenirs. La mer scintille encore et le jour naissant commence à perpétuer sa vie en un mouvement inlassable. Je suis revu et corrigé par la mer et mes ignorances s'effacent en ce matin d'aube. C'est mon image de recherche, ma soif d'infini et d'absolu qu'elle me renvoie. Qu'attends-tu? Largue les amarres, encore une fois. Accorde-toi mes vagues roucoulantes. Retrouve en toi la musique de l'espoir, dans la paix et la quiétude de l'aurore que je t'offre, en lueur bénie de louanges. Entame donc l'amour comme une chaude miche de pain. Transhumance. Désormais, c'est vers des terres nouvelles que mes yeux dessillés regarderont. C'est en scandant tes appels que mon cœur répondra au tien. J'ai l'âme striée d'incrustations salines, où coule le sang de rêves maritimes, anxieux de départs nouveaux, pierre durcie au feu des mouvances, aux ailes de goéland, grisées de vent contrit. J'ai le cœur ouvert et plein d'errance, transhumance jetée au pont des souvenirs. Mon âme s'éprend, se meut et se déploie, grand cerf-volant des amours flétris. Un jour viendra ouvrir mes rêves de cavalcade, à dos de sirènes ou de mouettes grises. Mon rêve maritime naviguera plein vent,
amarré de prières, de silence et d'infini. J'ai la tête ouverte, à couleur de goémon vert, flottant entre deux rives, entre deux cailloux blancs. Elle est pleine de rires marins, de confidences promises, de cieux entr'ouverts. Ma tête résonne et chante en toi l'espérance des horizons retrouvés et bénis. Mon corps n'est que chanson, musique et accords, en harmonie de cœur, de conscience et de paix. Mon corps n'est plus à moi. Il s'est envolé vers toi aux confins du temps, retrouver ta conscience soumise, vague, ballottée et transie, route fière et lumineuse, à couleur de saison neuve, en espoir bucolique de moissons douces et abondantes. Toi, terre nouvelle, m'accueilleras-tu derrière tes volets clos? Ne tire pas tout de suite les rideaux, j'arrive et je te connais si peu. Donne-moi d'entrer chez toi, comme ça doit être beau. Et pourtant, le temps. En mémoire de moi, le jour se tait, il n'a plus d'importance. Tant de vie, tant d'aimer, tant de morts, tant difficiles, tant tragiques, tant muets, tant lointains. Et pourtant, tant de solitude, tant d'incompréhension, tant de préjugés, tant de difficiles naissances, tant d'idéologies, tant de voix dans le désert, tant de blessures déchirées, tant de libertés illusoires. Tant arrêté un matin de silence, tant anéanti au cœur de l'âme, tant suspect d'une difficile naissance, tant enfoui sous mes paupières closes, tant inquiet de crises et de frayeurs, tant de déroutes un soir de coucher rose, tant d'un soupir aux portes de l'amour. Et pourtant, il y a tant d'enfance qui coule en nos veines. Il y a tant à retenir avant d'endormir nos consciences. Il y a tant de jours incolores qui nous raclent la gorge. Il y a tant d'hivers que nos cœurs se fendillent l'espace d'un cri. Nos tempes bourdonnent en printemps promis. Et longtemps encore, l'envoûtement perdure, à contre-temps de mes pas perdus, à courir à la lumière des mi-temps d'aurore, inlassablement recherchés dans la mémoire de septembre. Et moi, repu ou fatigué, je tente en vain l'amour dans l'air de tes bras. Je suis en éveil, et tes seins grappillent mes semences fragiles. Je suis présence à tes nuits, dans l'ombre éphémère de nos corps découverts. Je suis le peu d'espace qui sépare nos âmes, entre cris et blessures. Je suis tout de toi, en sursis de mon être, strié de moi-même, non pareil, mais encore si semblable. Je suis un temps, un cri, un visage. Je suis un temps libre, une mémoire, un masque. Je suis de mon silence, d'impossible évasion, d'impatience à rebours, d'aubes retrouvées, de matins absolus, d'existence et de vide, de fureurs enfiévrées, de hautes jouissances et de promesses béantes.
pourtant, le temps, depuis longtemps, à mi-temps et à contre-temps, m'invite à danser. Mes songes sont fous de toi, et mes silences ont peur. Mes musiques battent leur présence dans mes mains qui voyagent ton corps. Danse. Oui, danse, tente et tente encore, car le temps n'est plus à naissance et douleur. La vie se dresse en toi et l'amour n'est plus que souvenance, qui veut mourir de toi comme un souffle attendri, un matin de printemps, une morsure d'été, un parfum d'automne, un silence d'hiver. Tant de vie, tant d'aimer, tant de mourir, 3 pas, 3 montées, 3 victoires. Il y a tant à aimer, mon ami, ma sœur, mon frère. Ma chanson. Elle est de mer, ma chanson douce. Elle est musique en lueurs australes. Elle est infinitude aux confins du monde. Elle est lumière tendre, translucide, et son regard constellé d'étoiles. Elle est de saison somptueuse, ma chanson d'amour. Et ses mâts couronnent l'horizon, saoulés de soleil et d'azur. Et les couleurs vie affriolantes, ma chanson de bonheur. Les zéphyrs, les alizés, y vantent leurs notes à voix de sirène et de vénustés envoûtantes. Et les plaintes profondes, ma chanson de peine. Elle est capiteuse et ténue, mais virtuose au violon plaintif de l'aube. Parfois, avec son regard rubescent, ivre de gloire, de bravoure et de vaillance, elle inonde ma mémoire pour en chasser le chagrin qui passe. Elle est universelle, ma chanson d'épopée, et ses glorieux voyages, gorgés de départs amers ou de retours incertains, elle chevauche le temps et regarde. Tant de déserts de vie aride, tant d'âpres naufrages de bonheur, tant de pathétiques voix à peine entendues, tant de délires vains et de vaseux remords glauques, tant de blessures perverses aux saisons lugubres, tant d'espérances mortenées en des sables mouvants d'âme. Maintenant, seule, ma chanson murmure sa mélopée souffrante. La vie dure et perdure, et ces fauves repus de destins étranges ont pris la route. Le bonheur n'est plus. À quoi bon le doute? La vie qui dure et qui perdure. Elle est de vie pourtant, ma chanson d'âme. Alors pourquoi tant d'écueils sur la mer houleuse? Pourquoi les larmes, en sanglots amers et obscurs, au visage de l'être humain, comme des burins rideurs indélébiles? Pourquoi vouloir renaître, revivre, redevenir baiser foudroyant aux lueurs du crépuscule? Elle est éperdue, ma chanson d'éternité. Elle est rivée vers d'autres cieux, en de sublimes songes qui se fondent dans les méandres sinueux de nos âmes. Étrange luminescence, encore inconnue, mais non moins illusoire. La vie, ce n'est pas qu'une illusion déroutante, c'est une voix murmurante en la magnificence de l'enfance. C'est une idylle torride, aux ailes de feu envahissantes du cœur de l'être. C'est un sourire en frasque pimpante, à parfum d'aventure et de découverte. Et les douces paroles, ma chanson emportée dans le vent, et les souffles tendres et langoureux, à visage de jeunesse. Et les verbes séculaires, ma chanson humaine, dans l'air fluide d'octobre.
Et les fleurs lui racontent leurs déboires de mort lente. Les feuilles n'ont de cesse de danser encore et de jouer l'enchantement des jours en lyrisme éternel de vie à venir. Les arbres bourgeonnent d'espoirs en attente. Leurs voix sont tellement douces et leurs variations mythiques tellement superbes en leurs instants de gloire, tellement gracieuses en leurs envols psalmodiques. Malgré tout, comme elle demeure de peine, ma chanson sombre, à l'heure funeste où tout finit, à l'heure de minuit, je sais qu'il reste au piano des jours encore assez d'amour pour qu'en meure ta faiblesse. Elle est inachevée, ma chanson de peine. Elle teinte ses chagrins et ses cris suffoqués au fond de l'être. Elle contemple la mort, ma chanson de complainte est finie, et ses croix de pierre prient encore, quand les tiédeurs brumeuses de l'aube retirent leur bure de prière. Elle nous chante encore qu'il nous faut vivre, vivre malgré tout, envers tout, contre tout. Il nous faut vivre, chanter, crier, pleurer, au cœur de notre histoire, malgré nos chemins encombrés, malgré nos sordides coups d'âme. Il nous faut vivre la joie en ces instants de grâce, en ces moments d'éternité, emportés à jamais dans un vol inexorable et sans retour vers la liberté et la gloire retrouvée. Et les breuvages de vie, élixir pur et cordial, source d'espoir et de lumière, ma chanson d'âme. Dédale. Quand nos libertés s'apprivoisent et se débarrassent de leurs angoisses tenues en bandoulière, c'est la paix qui s'installe alors et coule comme un long fleuve tranquille.